Hello everyone, welcome back to my channel. សួស្តីអ្នកនរគ្នាសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់ឆានែលរបស់ខ្ញុំបាទហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកនៅមេរៀនវេយ្យាករណ៍ភាសាអង់គ្លេសមួយទៀតដែលបន្តអំពីវីដេអូមុនដែលយើងសិក្សាអំពី clause ហើយវីដេអូមុនខ្ញុំបានពន្យល់រួចហើយអំពីប្រភេទនៃ clause ហើយក៏បានពន្យល់អំពី noun clause ហើយផងដែរហើយបងប្អូនដឹងស្រាប់ហើយថា dependent clause គឺចែកជាបីប្រភេទគឺទីមួយ noun clause ទីពីរ adjective clause ទីបី adverbial clause បាទដោយឡែកក្នុងវីដេអូនេះបងប្អូននឹងសិក្សាជាមួយខ្ញុំនៅ adjective clause បាទតើអ្វីទៅជា adjective clause តើយើងប្រើវាដើម្បីអ្វីហើយតើនៅក្នុងល្បះវាមានទម្រង់យ៉ាងណាអូខេអញ្ចឹង សំណូមពរឲ្យបងប្អូនមើលវីដេអូនេះសិក្សាតាមវីដេអូតាមខ្ញុំ ពីដើមរហូតដល់ចប់ឬក៏បើសិនបងប្អូនមិនច្បាស់អាចសារមើលសារថ្មីអាចថាមើល២៣ដងទៅដើម្បីឲ្យបងប្អូនជ្រាបកាន់តែច្បាស់អំពី attitude clause បាទអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមសូមឲ្យបងប្អូនដែលមិនទាន់បាន subscribe channel របស់ខ្ញុំសូមចុចប៊ូតុង subscribe ហើយដាក់រូបកណ្ដឹងទៅអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំ post video ថ្មីៗ ដែលជាមេរៀនផ្សំទេបងប្អូនអាចសិក្សាជាមួយខ្ញុំបានដោយ ងាយស្រួលហើយដោយមិនគិតថ្លៃតែម្ដង អូខេហើយបងប្អូនជួយ like share វីដេអូនេះទៅកាន់បងប្អូនមិត្តភក្តិដើម្បីឲ្យគាត់បានរៀនអំពី attitude clause ដោយបងប្អូនណាអញ្ចឹងបងប្អូនកុំភ្លេចចូលទៅក្នុង channel របស់ខ្ញុំហើយស្វែងរកនៅវីដេអូដែលខ្ញុំបង្រៀនអំពី clause ហើយនិងប្រភេទនៃ clause ក៏ដូចជា noun clause ដែលខ្ញុំបានបង្ហោះរួចហើយបងប្អូនអាចចូលទៅក្នុង playlist ក៏បានចូលទៅក្នុង upload ក៏បានអញ្ចឹងបងប្អូនអាចសិក្សា វីយាករណ៍ផ្សេងដែរ យ៉ាងស៊ីជម្រៅជាមួយខ្ញុំបាទតើអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមតែម្ដងថាយំនៃ attitude clause គឺជាអ្វី Okay so this is definition គឺយើងប្រើថានិយមន័យអញ្ចឹងនិយមន័យនៃ attitude clause an attitude clause or relative clause អញ្ចឹង សូមបញ្ជាក់ថា attitude clause ហ្នឹង មាន ឈ្មោះ មួយ ទៀត ដែល គេ ហៅ ដែរ មាន ន័យ ថា មនុស្ស ម្នាក់ មាន ឈ្មោះ 2 អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា បើទោះ ជា ឈ្មោះ ខុស គ្នា ប៉ុន្តែ មនុស្ស តែ មួយ ទេ អូខេ អញ្ចឹង attitude clause ហ្នឹង ក៏ គេ អ្នក ខ្លះ គេ ហៅ ថា relative clause អញ្ចឹង ទៅ បាទ អញ្ចឹង relative clause ហើយ នឹង attitude clause តែ មួយ ទេ អញ្ចឹង កុំ យល់ ច្រឡំ អញ្ចឹង នៅ ក្នុង សៀវភៅ grammar ខ្លះ គេ ដាក់ ថា relative clause ហើយ នៅ ក្នុង ដែលនៃដើមអវយវនេះគឺឬក៏ឈ្មោះដើមអវយវនេះគឺ adjective clause បាទអញ្ចឹងកុំមានការភាន់ច្រឡំថាមាន relative clause ផងមាន adjective clause ផងតាមពិតតែមួយទេ adjective clause ហ្នឹងគឺ relative clause ហ្នឹងហើយ is a dependent clause is a dependent clause អញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូលទៅសិក្សាអំពីតើតើអ្វីទៅជា dependent clause នៅក្នុង video មុនដែលខ្ញុំបានបង្ហោះរួច នៅក្នុង channel របស់ខ្ញុំបាទ is a dependent clause that functions as an adjective to describe a pronoun in a sentence. អញ្ចឹងនិយាយថា adjective clause ឬក៏ relative clause ហ្នឹងគឺជា dependent clause ដែលមានតួនាទី functions ជា គុណនាម ជា adjective វាដើរតួជាគុណនាមដើម្បីពិពណ៌នាអំពីនាមឬក៏សព្វនាមមួយនៅក្នុងអញ្ចឹង adjective clause ក៏វាដូចជា adjective ដែរ adjective គឺពាក្យតែមួយម៉ាត់ ប៉ុន្តែ adjective clause ក៏ណាស់ថាវាជា clause ប៉ុន្តែតួនាទីវាគឺជា adjective តែម្ដង ពាក្យនៅក្នុង clause ទាំងអស់ហ្នឹងគឺ វាដើរតួរួមគ្នាជា adjective ដើម្បីពិពណ៌នាឬក៏ប្រាប់អំពីនាមឬក៏សព្វនាមនៅក្នុងរបស់មួយ It begins with relative pronouns such as who, whose, whom, which, or that. There are two types of adjective,
relative clause, restrictive and non-restrictive. Okay. Chẳng vía chập đám chú mùi nâng sắp niêm để tốn relative pronoun. Nhưng bạch mọ prai của bạn ấy nhưng theo là relative pronoun tức. Và để dịp ra thật sắp niêm để vì cho bẹp con kia. Và relative pronoun được chia who, whose, whom, which or that. Okay, chẳng bóng bóng thời gian nam tha attitude clause cứ vì chấp nam là who, whose, whom, which or that. But there are two types of attitude or relative clause. Mean p prophet và attitude clause rồi còn relative clause nữa. Mean p prophet. Prophet thì mỗi cứ restrictive và restrictive. Bóng bóng còn mình chăm bạch bỏ phải đấy. Còn đừng tha tao ghi chiều vậy tới ba này restrictive hay là non-restrictive và restrictive hay là non-restrictive attitude clause. Bạn thế nào trong video mình tập bỏ sai chun hay là lợi vô màu bằng hai nữa restrictive hay là non-restrictive relative clause đó bằng ôn thật ta. Vì mình lại cái nạp bạp ná tức dương hào thao restrictive. Mình lại cái nạp bạp ná đã dương hào thao non-restrictive. Chẳng dương tầm mơ ưu tiêu hoa tầm đó. Chẳng mong bốn chí bán á. Dùng bần đây này attitude clause vì cứ chìa dependent clause là chìa nụ kỳ dục mình ai kỳ riêng là vì đa tu chìa côn đền niêm bây bì bò đền ní rồi bỏ xa em bì niêm rưu có sắp phần niêm muối nơi nóng lập bạc. Nóng lập bạc muối nữa. Vì đã tu chìa côn đường niêm. Vì chìa krom bịa mùi krom vấn đáy vì đã tu chìa côn đường niêm. Vì miền bì và phết cứ restrictive hay năng non-restrictive. Bọn bộ nâng sắc sàng làm ất âm bì restrictive hay năng non-restrictive nơi nóng video vấn toàn. Nhưng nâng bọn học chủ tạ dương từ mục tiết tầm đó dương từ mở example people who are rude are difficult to be around. People who are rude are difficult to be around. Chẳng ông ổn mở thà chẳng bị who are rude ní. Here cứ adjective clause rồi có relative clause. Hãy đấy bạn dừng hào về tha adjective clause, relative clause. Cứ đôi xa về bình chạy lẽ cần nặng rồi về bỏ ra niềm bì people này đã chỉ nào. Chẳng adjective clause này về bình chạy lẽ cần nặng ở niềm đã về cho bì hàng cao ấy nữa. Và này niềm people. Chứng who are rude ní cứ viết bị chạy lẹ cả nạ. Đã, mà nụ bạc nạ cứ mà nụ đã lời who are rude. Đã, mà nụ đã lời are difficult to be around. Cứ bị bạc nó không ca nó có bài này. Ok, mà nụ đã lời cứ bị bạc nó không ca nó có bài. Nó chật nâu chỉ mùi bạc. Chứng bóng ôn thử ở chú ba tha who are rude ni cứ chỉ adjective clause hay vì bị chạy lại cái này ở people này people thà mà nụ bạc nè mà nụ đà chơi thế hay ni cứ chỉ cái giả sắp robot people này people are difficult to build hay mong ôn cái lệnh mà chúng nói ni khi ông đã tha restrictive rồi sao vì mình people pet mean restrictive hay năng non restrictive chứng cái này khi ông bị chạm tâm ông bồn tha clause attitude clause này ní cứ bị đa tu chi restrictive clause restrictive mula hạt ấy bằng restrictive chứng đòi xa tài ní chúng ta phải hành muốn bên đây khi ông nơi miền video cầu
Mùi tiết đại khiêm nâng bằng hán vì restrictive hay non-restrictive. Chúng ta đời xa khiêm trong bệnh chạy bệnh hết nâng à hỏi làm bây ôi bóng bồn miền phiếp miền cầm ôi ta đạm mà hỏi nâng miền bằng tờ chẳng á. Restrictive ní cứ đời xa or miền nè hu a rút nè cứ vì sùng khăn và cầm nọt người ta cầm nọt bụng đáng rồi như vậy những bọ prai restrictive đấy cứ ra ta là cầm nọt bụng đáng vậy chứ ní mình đây tha adjective clause nè vì cầm nọt ra ta cầm nọt ở chẹt lẹ ra ta mình núp nó mình núp nè ok bởi sân này dừng ở bóng phố xe mày thả nhầm lúc phu a à rút đi chảnh chứ đỏ vì chảnh nhé chứng viên nâu sau lại nâu sau people are difficult to be around people are difficult to be around chứ như vậy thăm một nút cứ bị bạn trong ca rút chùm rút nâu chùm mùi ta bóng phố vô dàng ná nhìn lập bản nhưng như thế lập bản nó cứ vì ọc chế bạc lõng chứ như thế mến một nút thằng ốc sắp tay của bạn rút nâu chùm mùi ấy. Ok, mình men mình nuôi ốc tiếng ốc sắp tay bị bạc cũng nuôi chùm mùi tê chẳng bỏ ra miên này thà hù a rút ní cứ chỉ bỏ ra miên để chăm bạch mùi để đặt đặt tớ cứ dương đâm cho bạc thá rứa có cầm rất thá mình nuôi tập hết ná đai bị bạc cũng nuôi chùm mùi chẳng mình nuôi đá chú lời vì chẳng này dương hát viết thà chỉ restrictive và bởi xin chỉ dương đọc bỏ ra miên chinh cứ vì ông mình đang cầm nọt là tu tâu vị cũng thế là mình lúc cứ vào bạc trong nơi trường mùi ăn mình ai cho tôi vô bàn tế cứ miền một lúc khác còn miền đàn một lúc mùi trường mùi tôi tế đại vào bạc trong nơi trường mùi ok thế nhưng về trẻ thác hú a rù cho mình lúc này chứ lấy cứ vào bạc trong nơi trường mùi ok chừng xin thông tham bóng phòng chụp bác trong nơi trường mùi đi đại dương sắc sàng nghiệp to bạn đại con chỉ gặp bà bằng hàng tịch tế là nhớ lấy những tâm mơ thì ho mùi tiệt là nè những dân miền my brother who is sometimes rude to guests live down the street from me ok hay là nếu chúng ta thành nắn restrictive những dân mơ nếu cái adjective clause cứ who is sometimes rude to guests ní cứ chỉ adjective clause trong nắng who is sometimes rude to guests hay noun bao dương cứ my brother mà my brother ní cứ chỉ niệm rồi bao dương mà cứ chỉ niệm anh chẳng biết nên thay adjective clause who is sometimes rude to guests ní cứ vì vì mình chạy lại thằng nạn rồi có bỏ ra đi ông bì my brother prap bỏ ra đi ông bì my brother xong bị chạy thang adjective clause relative clause cứ vì cho tên nâng niêm đại viên bị chạy thầm đó và cho nâng niêm đại viên bình chạy rồi có đại viên bỏ ra đi nhưng mà anh đã viên đặt vì niêm đại viên bỏ ra đi bản tên vì niêm đại viên bỏ ra đi nâng á cứ dừng tặng nâng tin nâng thầm đó ok chẳng my brother who is sometimes rude to guests chúng như thế bọn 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 nhóm đào chun cao chơi chung pua chơi từ căn nhiều mà live down the street from me rude no no tầm lâu này hạ down the street from me nó cứ rude no là lâu ngay nhóm live down the street from me. Chứ vì chúng ta phải non-restrictive hạt ấy bằng chuyện non-restrictive. Non-restrictive mình nên tham mình cầm nọt rồi có mình bằng gì ở trong đó cứ mình sống khẳng và non-restrictive mình sống khẳng hạt ấy bằng mình sống khẳng bóng bốn thời trần năm tha cái này cái cắt đôi khả mà nhỉ hơn bóng bốn thời khả mà bí ấy. Ok, cắt khả mà nữa. Mình đây thác lo nó vì chỉ năng vì xịt thiếu thôi.
Nên cả này bọn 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 ăn rồi còn mơ xem thêm nẹ đỏ tẩy vẫn đấy bởi bọn bọn cả bằng ca được luôn đấy bọn bọn thử chụp ba ta ta bọn là miếng việc vì vì sầm khăn đấy bởi xanh dịp bọn miếng nâng việc mình sầm khăn dương đã khả mà tử thua vì tử chuyện năng vì tịch tử tử ở lúc chăm sông bọn bình chạy tha hạt ấy bằng việc mình sầm khăn mình sầm khăn trong tha dương đọ vì trình mà đọ who is sometimes rude to guest trình nó sao lấy bọn bọn nó sao my brother lives down the street from me. Đã. Bọn bọn bọc nhóm rưu nấu nấu plâu để cho chúng ai bị kìm chẳng lập bạc nâng bởi xin chị đọc attitude clause chính viết nấu tái chị lập bạc bình lĩnh để dương ạc mình đây là ạc tình này viết cứ bình lĩnh để dương ạc sẽ đập bán dương đấng dương squal phụ quật trạp dương bì brother rồi bọc quát nên ấy brother bọc quát cứ rưu nấu plâu chúng ai bị kìm chẳng bạn ấy nơi tại bình lĩnh dừng nơi tại yul cho bác khác mày pra đớn khi chưa nè này mày pra đớn khi chưa dừng pra bị thăm mày pra đớn chân an minh ấy đã chưa mình tới khi cho bác dừng squal cho bác ok copy càng lớn đi people cứ viết tu tử mà luôn tu tử cái nào đọ còn bị này chết viết tới chỉ khi tu tử đại dừng mình cho bác đại dừng mình ăn cho tôi vô bán hai bậc thầy này cứ đọ chính cứ đăng tâm my brother admin pẹp quan chỉ lầm chỉ muốn là nạp tiền chẳng được như thế tiếp dừng hạ tháp quan miền này còn là chỉ quan miền một thêm còn là quan miền bẩn to bẩn xóm để mình sùng khán ok để vì admin affect ấy từ lơ sentence như thế chẳng được như thế cái cắt thầm má là chỉ làm destructive bạn. Ok, anh chẳng chung phụ attitude clause nhóm xong lực trầm tập phần y tế ai bọn bọn squal này dùm mình ấy ai bọn bọn đấng ok, tí tăng rồi bọn vía ai đấng âm phí rộp hết nâu khăn ông lập bạc mùi mùi cứ lập bạc phí nếu cứ cực cron ngã ai bọn bọn squal vía hay ok, ai bọn bọn squal hay anh chẳng nếu trong video cuối khi mình đang bằng hai bị restrictive hay là non restrictive chỉ bằng đầu tiên chú về nick từ nhóm xong bình chọn tại phần này ai mong bố này mình toàn subscribe channel bọc nhóm xong chỉ việc toàn subscribe tới hay đã được mình đang làm bài tự mình đang rõ về được những video mình phải làm nào chú ý like share video này từ căn mình theo mong bố rồi bao mong bố làm bài học các bạn sức sáng thì nghĩa hay comment roll bị bệnh rồi có chủng ngõ sủng ngũ xem xén xong comment ở thằng cầm tới ai bờ kịch tha nhầm giờ này ba lo rồi comment ba lo cầm rất nát có phun sơ sơ nơi không bỏ comment được gì mà chuyển phôi bằng phun min số của people all hay chụp gì nơi không video bẩn to tiết đại dương diêm bị restrictive hay năng restrictive chung xem là bên ít xong chung điểm liền.